Arfi pakhat, mi pakhat, Laipa pakhat chunmang a man. A chunmang manhmi nih mi tampi rili ral an kan tenter. Vawleicung hmunkip ah biakinn tampi ai sa. Minung tampi kan nunnak a thlen. Cu mipa cu Pathian nih thlaw a chuahmi kha nihin ni ah kan rel. A thluachuah kan i hrawm. Mi lianngan mi taktak a si. Keimah nih ka pa awi tiah ka auhmi hi ka uang taktak. A chunmang manhmi ah nganpi a manhmi ah inn nganpi i saknak bantuk hi siseh law tlakrawh pakhat bantuk these pakhat bantuk in aa tel vemi ka si rua tiah kaa ruah. Khua a ruat, a bik in miphun a daw, Chin miphun a daw, Khrihfa biaknak a ṭanh. Biaknak a ṭanh tuk ruangah hin a caancaan ahcun a pumrua ṭha ngai ko nain a thintawi. I a caancaan ahcun Mary Ling pa nih a ka chimh ning si ahcun a caancaan meeting an tuah ahcun mi na khua hlep ding phun hna an um rua ti Peter Peter nawl a cawn dik rua ti. Mah caah cun a thinlung le a khuaruah ning kha a rak ngaingai ti kha si. Kha bantuk visionary a simi minung nih khan hla zong a phuah, radio zong ah hla a sa, vawlei lei sinak in law officer a ṭuan, Pathian lei a rianṭuannak ah Burma Union of Burma ram pumpi ah upat awk tlak tiah ram pumpi nih upat an pekmi ka pa awi kong kan chim tikah chim ding tam ngaingai. Chim ding a tam tuk tikah hi vialte thil a tuahtu minung hi zeitindah hi thil a tuah khawh ti hi kan ruah si ahcun behind every great man there is a woman ti si. Amah a dirh ṭhotu aho ko dah si hnga ti hi theih an duh cio ṭheo lai dah. Pi Ngun Cia ka nu Ngun aa dawh tuk a aw nem tuk i kan ngakchiat lio i kan inn ah kan tlun ah hin ka rak zah. A biang hi a sen ṭha tuk a aw nem tuk a kan dawt tuk. Nikum ah khan ka ni le le ka nungun cu an rak kan tlawng i ka nungun ka paw he zeitin nan rak i ton ning si ti ka hal. I Rangoon ah nurse kan rak ṭuan lio ah maw tindan kai lio ah maw mah ahcun nu thlia ka hawinu nih ka ṭa ka ṭa awi te a rak kan leng lai tiah a ti le aho thla si hnga ka ti le a ṭa awi te cu hmuh kai ngaih ngai le Phawngci ah law officer training a rak kai khawh ka si le a lu kong a rilrel te ni nih a rak lak dih le nak ṭikṭek te khin rak ra ti kha si. Cu lukawng rilrel te nak ṭikṭek te cu ka nungun kha tluk rak ka dawmi nih khan cutin rak uar hnga le amah an hu ahcun ka pawi nih mah ruangah khan tlangval tampi an lung le an thin khuai dih hna timi zong kha kan theih. Cun hla zong an phuah phah le ro zong a ling ti zong kha kan theihmi kha si le nihin ni ah ka pawi kan conglawmh bantukin ka nungun vei ah Pathian nih thlawn chuah ralṭhatnak an pek lungtum bantuk na si nangmah kha hi khan i lawm tuk. I vei ah thil tampi an chim cang caah A chunmang manhmi, a khuaruahmi kongah tling cikcek in zeitluk in dah aa timh timi kha tunai ah U Tin Ku nih a chim, midang midang nih an chim. Amah zong nih aa lungsi bik lai tiah ka ruahmi cu Chinmi migrate kan tuahmi ramkip ah kan phakmi vawleicung ram ṭha bik ram 15 ah khua kan sa. Tingkhat dengmang khua kan sa. Cucu vision pakhat, ruahnak pakhat in a rak i thawkmi si ti usih law kan palh lai lo. Cucu vision le cucu ruahnak a rak chuahtu cu Dr. Chum Awi, Reverend Chum Awi, ka pa Awi a si. Chin miphun vansang au bik in kan um lio caan ah 1990 thawk in Kawl ralhrang nih camp 50 Chinram ah an sak i An duh tawk in an kan tlaih, an kan hrem, um awk ṭhalo in an kan tuah lio ah, kan vansan lio ah zeitindah Chin miphun kan i sersiam lai, zeitindah kan nun a ṭhancho lai timi a rak tuaktan i Malaysia Chinmi 500 an kal ahcun Lairam hi kan thlen lai tiah Salai Cung Cin nih a ka chimh ṭhannak ah khua kan rak khang ti. Sui Hu Mang le Salai Cung Cin le Reverend Chum Awi tiin Bangkok ah khua kan khang i khua kan khanmi cu Chin mino 500 Malaysia ah kuli in ṭuan si ahcun kan sifahnak hi aa ning deuh lai, kan ram hi an kan cawm khawh deuh lai ti khua kan rak khang. Asinain Malaysia minung 500 cu kan phan kho lai maw ti kan tuak i kan phan kho lai lo tiah kan rak ruat. Zei ruangah tiah cun Rangoon in Malaysia kalnak ca dingah dollar 500 a hau. Laimi zeitluk dah kan si rak fah ti ahcun mah cu lio ah dollar 500 a neimi hi family 500 kan um lai lo tiah kan rak ruah caah mah hi 500 hi cu a ngan tukmi project si, minung 500 phakter timi kan ti kho lai lo ti kha rak ti. Asinain atu ahcun hi vialte minung America ah a ting dengmang in kan phan, Europe ah kan phan, Australia kan phan, ramkip ah kan phan. Cu migration kong he pehtlai in CNF ah rian rak ṭuanmi ka si caah Foreign Affair nih Delhi ah zung an rak on. Zung an rak on tikah ni li lian le keimah kha Delhi ah nan um lai an rak kan ti, Delhi ah kan rak um. Cu ahcun Delhi um sawsawh cu tiah Mirang ca ka rak cawng. UNHCR ah refugee in status kan lak. Cu lio ah cun World Association of Christian Communication timi conference ah, World Conference ah Delhi ah a rak kai. A rak ra i a rak ka kawl i Green Park ah a rak ka hmuh. Cu ahcun Victor le Daniel le Soma le tiin kan um i hika nan ummi hi a si kho lo. Bangkok ah UNHCR nih program a neihmi um. Mah caah cun Bangkok ah va kal u law Bangkok in USA ah maw ka dangdang ah maw migrate tuah khawhnak chan um. Kawl tampi in kal, Karen pawl tampi in kal. Mah cucu nan try lai ti kha si. I ka zumh vemi a si caah ka unu Run Pen nih a stipend amah hmang lo in a ka kuat i mah cucun air ticket ka cawk i ah Bangkok cun ka va kal. Bangkok ka va kal tikah UN ah interview ka va tuah tikah vanṭhat ah interpreter na ṭuan lai maw an ka ti e ka ti ka ṭuan. UN ah thlariat chung interpreter ka ṭuan tikah UN mechanism le a kal ning kha ka theih. Karen pawl zeitluk in dah an kal, Kawl singakchia pawl zeitluk in dah an kal ti kha ka theih. Kha tikah Bangkok hrawnghrang i kha lio tin bawta kal i a tlamtling lomi Japan kal aa timi tlamtling lomi timi tu a tang pawl vialte kha refugee sok u tiah ka rak tipi hna. I bia sau lai caah mah kha te khan aa thok i kum zeimawzat van phak tikah Malaysia Malaysia i U Tin Ku le U Hmun Uk te pawl Pu Siam Hu te pawl nih an rak kuatmi hna pawl vialte kha mah kha pawl kha UN ah kan kal lai, protection kan lak lai, an in tlaih tuk hna. Cucaah cun protection ngahnak ca dingah lam kan kawl lai tiah Malaysia ka rak kal tikah UN cu kalphung an rak ruat lo. A tawinak kan chim si ahcun sihmanhsehlaw Pathian nih lam a on i Malaysia UN ah zei holh in dah bia kan chim lai, Kawl holh zong kan thiam lo, Mirang holh zong kan thiam lo kan ti lio ah miphun pakhat pei nan si cu nanmah holh tein interview kan in tuah hna lai. Nanmah holh tein application nan ṭial lai ti kha an rak kan ti. Malaysia lei ah UNHCR innka kan on hnu ah an kan on piak hnu ah America State Department ah legislative ah tunai chim bantukin phunphun in advocacy kan tuah i atu bantukin ramkip ah hmunkip ah Chinmi kan phaknak ca ding hi Laimi kan sining zanmui bantukin a rak muih lio ah arfi pakhat bantukin ceunak a rak i langmi ruahnak idea spark a kan tuahmi nih tampi kan nunnak a kan thlen. A miphun ningin rili zong a hmu bal lomi nih vawleicung i rili ngan bik, rili thuk bik, Pacific rili le Atlantic rili minung a ting in kan ten i rili ral ah khua kan sa. Hi biakinn hi biakinn kan sa tiah ni kum ah ka ti. Biakinn na sakmi cu tam tuk cang. Vawlei cung hmun kip ah biakinn na sak. Biakinn sak timi cu mah kut in sak si lo. Idea, philosophy, khuaruah ning pakhat a ṭhami nih cun minung nunning tampi a thlen i biakinn tampi a sak i biaknak a karhter i a ṭhawnter i cu bantuk cun nihin ni ah caan aa tet khawt tuk tikah tawi tuk in bia chim ding a tam tuk i tawi tuk in bia chim ding si tikah a lu maw kan chim hmasa lai a taw maw kan chim hmasa lai ti zong kan i fiang lo i caan tuah nan thiam lo ngai ngai caan khi sau deuh in rak kan pe ula cu ka duh ngai na tein mah cu vial cu ka sim khawh tawk si seh law you change our life, you change the Chin people situation, you are a great man. Cun radio ah hla pakhat a rak sak tiah ka mang bantuk ka cang bantuk in Sang Hmung nih a rak ka chimh mi ka pupu radio ah hla sa ti. Zei hla dah sak ka ti. Nunnak theithlum ka tep te hnga maw tiah radio ah hla sa ti. Na nun chungah nunnak theithlum na teh. Mi tampi na kan tehter.